Khristu sungah RVA ngai thuzui kong it unau sanggamte, tuni lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 17 a neu 1 pan 11 ciang hi. Tuni in ah tua ciangin Pasian taktak khat ahi nangmah le na hong sawlpa Jesu Khristu amaute in a theihna in nuntak tawntungna ahi hi. Ken amaute ading, a neu 9-na ah, keimah in amaute ading thu kong ngen hi. Leitung ading thu ka ngen kei hi. Nang na hong piaksate in nangmah a ahi uh ciangin amaute tangin thu kong ngen hi. Keima neihsa khempeuh nangmah a ahi hi. Nangmah neihsa khempeuh keima a ahi hi. Amaute hangin minthanna ka ngah hi, ci-in ah tuni Topa Jesu in a nungzuipite a nunung nekkhop pawi ni-ah Topa Jesu Gethsemane huanah gimthuakna a thuak ma, a kimat ma in ah a nungzuipite ading thu a ngensakna ahi hi. Tua ahih leh tuni i lungngaih dingin ah i nu Catholic pawlpi in ah mawhnate ci-in ah nam sagih om hi. Ahi hangin ah tua nam sagihte hong gen nawn lo dingin ah hih mawhna i a bulpi bang pan mawhna hong piang hiam cih leh nam thum kimu thei hi. A khatna in ah si le sa, a nihna in ah leitung, a thumna in ah dawimangpa ci-in ah hih mun thum pana mawhna hong piangsak hi. Tua ahih leh si le sa i cih ciangin ah bang hiam? Si le sa i cih ciangin ah hih si le sa tawh kisai-a ei i lungsim buaina ahi zongin ah hih i lungsim buaina bang hong piang hiam cih leh ei mawhcilna kinei ahih tak ciangin ah hih si le sa tawh kisai-a mawhnate kinei hi. A nihna in ah leitung i cih tak ciangin ah hih leitung ngeina tawh Pasian ngeina kibang lo hi. Vante, sumte, i deihgawhnate hi ta leh hih i kim i kawt tengah i ngaihsunnate hi ta leh leitung pana a piang khempeuh hih Pasian i deihna tawh kituak lo ahih tak ciangin ah hih leitung pana mawhnate hong piang hi. A thumna mawhnate hong piangsakna bang hiam? Dawimangpa hi. Hih dawimangpa pen ei mimal khat ciat ading ahi zongin ah, i kha ading ahi zongin ah, eite Pasian kammal, Pasian deihna tawh a kituak loh nadinga hong ze-etnate ahi zongin ah, hong khemnate ahi zongin ah, ei i dena si le sa tawh mawhna i neih khinsa pen hih i mawhna i deih semsem dinga hong khemnate, hong ze-etnate tungtawna hih dawimangpa sung pana mawhna kingah ahi hi. Hih si le sa, leitung, dawimangpa, hih mun thum pana Pasian tawh i kizopna pen hong khenkhia hi. Tua hi tak ciangin ah ei Catholic thuzuite in ah hih ze-etnate, si le sate hi zongin, i lungsim a tuamtuam i buainate ahi zongin ah hihte en zo dingin ah i upna ah kiptakin i op ding thupi mahmah hi. Tua ahih leh hih i upna ahi zongin hih dawi ze-etnate, si le sate a zo nadingin ah koi dan a nungta ding hiam i cih tak ciangin ah hih si le sa, lungsim buainate a tuamtuam ahi zongin ah hihte hong daisak pen bang hiam? The virtue of temperance ci-in ah chinchingchin, chinchingchin ahi zongin ah ei i Pasian in hong piaksa thuphate tawh lungkim a i nuntakna hi a, hih dawimangpa i ze-etnate a zona, i zona in ah bang hiam? Pasian i aw i lungngaihnate. Leitung i zona in ah bang hiam? Leitung vangliatna zong lo a, vangliatna taktak i zotnate ahi hi. Tuni in ah i lungngaih ding Lai Siangtho in bang hiam cih leh hih a thumna, leitung i vangliatna maw, vangliatna taktak, Pasian i vangliatna taktak maw ci-in ah tuni Topa Jesu in hong genna thu ahi hi. Topa Jesu in ah vangliatna taktak, amah i a Pa tawh leitung a pian ma a neih khawm vangliatna taktak a ngah ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a nungzuipite ading thu a ngetsakna ahi hi. Hih thungetsakna in ah bang hiam? Tua ahih ciangin Tu-in leitung a pian ma-in nang tawh i neih khop minthanna tawh na omna munah kei hong minthangsak in. Cihnopna in ah bang hiam? Hih minthanna, vangliatna i cih tak ciangin ah, ei mihing lungsim tawh i ngaihsun tak ciangin ah, ei zong vangliatna, minthanna kideih hi. Ahi hangin ah leitung pan, leitung ngeina tawh hi leh hih vangliatna, minthanna pen ze-etna hi a, mite i ungphatnate en i zot leh Pasian i vangliatna taktak, minthanna taktak ung pia tawh eite kipel ding hi. Hih minthanna taktak, vangliatna taktak pen bang tawh om hiam? Pa Pasian tawh omkhawm hi. Topa Jesu zong mihingte i phatna tawh vangliatna, minthanna a ngah hi lo a, a Pa i a deih ei a ding singlamteh tungah sihna, thumanna hangin ah minthanna a nei ahi hi. Cihnopna in ah bang hiam? Ei mihingte i phatna tawh Topa Jesu a minthang hi lo a, minthanna a ngah zong hi lo a, amah i minthanna Pasian i deihna a zuihna tawh minthanna ngahna ahi hi. Amah i gimthuakna hangin ah Pa tung pana Topa Jesu in vangliatna a, hih mihing hihna tawh vangliatna ngah ahi a, Pa Pasian i vangliatna zong amah i Pasian Tapa ahihna tawh Pa Pasian i minthanna zong a pia semsem ahi hi. Tua hi tak ciangin ah leitung a bei dongin ah hih vangliatna, minthanna pen omsuak ding ahi tak ciangin ah Topa Jesu in eite a ding, amah a ding bek thu ngen hi lo a, eite a ding thu hong ngensak hi. Nang i nong piaksa mite ci-in ah thu a ngen hi. Pa Pasian in a piaksa mite kuate hiam? Nungzuipite. A khatna in ah nungzuipite ahi hi. Nungzuipite bek tham lo a, hih Topa Jesu i photsa hih Catholic sungah thuzui, thu um mi khempeuh Topa Jesu um a, hih nungzuipite tungtawn a Topa Jesu a um mi khempeuh a kihel hi. Tua hi tak ciangin ah amah i thungetna in eite a ding, Pa Pasian tawh a kizom, Topa Jesu tawh a kizom, nungzuipite tungtawn a Topa Jesu tawh a kizom, Pa Pasian tawh a kizom mi khempeuh a ding thungetna ahi hi. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu a gennopna bang hiam cih leh, Topa Jesu i eite hangin ah, eite Pasian nasepna i hihnate, Pasian i deihna i sepnate hangin ah ei sungah Topa Jesu in minthanna ngahna ahi hi. Tua hi tak ciangin ah tuni Topa Jesu in eite mimal khat ciat a ding hih leitung i vangliatna, minthanna hi lo a, Pasian in hong piak ding minthannate i neih nadingin ah Topa Jesu in eite mimal khat ciat hong sam hi. Tua hi tak ciangin ah hih minthanna i neih nadingin ah eite zong Pasian tawh kipumkhat ding, Topa Jesu in hong sawlsate, mission, tatana piu lo ngante i sepnate tawh ahi zongin, ei a ding ngaihsun lo a hih sacrificial love ci-in ah mite a ding i sepnate in ah Pasian vangliatnate a thangsak semsem ahi hi. Tua hi tak ciangin ah tuni hih minthanna, Pasian sungah minthanna i neih nadingin ah Pasian in eite i deihna lungsimte hong pia khin ahih tak ciangin ah leitung minthanna in kizongzong kha hi. Bang hang hiam? Dena ei mawhnate hong piangsak, si le sa ahi zongin ah, leitungpi ahi zongin ah, dawimangpa ze-etnate ahi zongin ah, ei hih leitunga i minthan nading, vangliatna i neih nadingin ah i zonzonnate Pasian i a deih minthanna taktak hi lo hi. Tuni ngaihsun kawm ni. Minthanna taktak i neihna in ah Pasian tawh, Topa Jesu tawh i kizopna, amah i gimthuakna, sihnate ah i kihelzawhnate, tuate in ah minthanna taktak hi. Tua bek tham lo in ah upna hangin ah sihna a thuakte in hih pen Pasian a piak minthanna taktakte ahi hi, ci-in ah tuni lungngai kawm a, eite i sih tak ciangin ah hih leitungah minthanna i zotnate hi lo in ah Pasian in hong piak minthannate, vangliatnate bangzah ta in ei nungta khin hiam ci-in ah Pasian in eite ni tawpna ciangin ah minthanna vangliatnate, minthanna taktak, vangliatna taktak eite ngah ding ahi hi. Tua ahih tak ciangin ah hih leitunga minthannate, vangliatnate zong lo a, vangliatna taktak, minthanna taktak a zong zo mite i hih nadingin ah hanciam ciat ni.